bisi kolongma laino thangka phiaba laijak salrogo keboba munuyo keboba tongthogo keboba kabo keboba kiru amahaino ani langma obo nugyano nokha khnayano khanaka dai kisamisa sagobo glai faika uf othangne bisino bahakes boksina ani hamjama borok to o bisono yakar klang thangka bini bagai ang orek no time rikha onek no bobai time spend khaika phiaba ang bono srai mung reglak bini bagai ang suryono nang ani ngya fano buini ngai thangfano nini kopal musangai no tongdi chati haike chung sawai phiaba ang no mana bagai hamjang mano sakbai thangno majra berkha afro rogo kisa fano ani bukhano methap ka hanke o jora rok taklai bisi o fano tongkhamo muito rok makha hanke belekhano bukhao hailak sangoi mokle mukti klai phayo muito khlaibo tom khaine thangnai borok to thangfaikha angbo maslai sineta jora bai baksa